Үтүө санааны кэнчээри ыччат доруобуйатын туһугар чэппиэргэ тахсар Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньата Русфондалыын кыттыгас бырайыагын салгыыбыт. Бүгүҥҥү таһаарыыбытыгар Саян Кондаков уонна Алеша Пермяков туһунан кэпсиэхпит. Уолаттар эмтэнэллэригэр дьон-сэргэ үтүө санаата туохтааҕар да улахан суолталаах. Тэтимнээх музыканы истээт, кырачаан Сайаан сирэйдиин-харахтыын уларыйа, сэргэхсийэ түһэр. Ол да улахан үөрүүлээх, наар кэлээскэҕэ олорор, көтөххө сылдьар уонна төбөтүгэр улахан операцияны ааспыт кырачааҥҥа. Дьиҥэр ыарахан ыарыы буулаабатаҕа буоллар, билигин үс саастаах уолчаан сүүрэ-көтө сылдьыа, саҥаран-иҥэрэн чуопчаарыа этэ. Ол гынан баран ийэлээх уол санаалара бөҕөх, дьон-сэргэ көмөлөһөн Кореяҕа баран эмтэнэн кэлбиттэр. Иккитэ бараартыбыт реабилитацияҕа. Ол кэнниттэн дьэ бу төбөбүтүн көтөҕөр, эргийэр, хамсанар буоллубут. Билигин булааны аны судорогалаахпыт. Приступтуур, ол иһин булааны реабилитация барарбыт көҥүллэммэт. Ити курдук ыарыы обургу күнтэн күн доруобуйаны айгыратан төбөтүгэр тахсыбыт искэн уолчаан уопсай туругар ньиэрбэтигэр охсон биллибэккэ кэмиллиир. Дьэ маныаха Сайаан Москватааҕы үрдүкү технологиялар институттарыгар баран эмтэнэрэ буоллар улаханнык туһаныа этэ. Онно ол противосудорожнайбытын туохтааннар подбордааннар дьонно хайыахтаахпыт. Судорогабыт бүттэҕинэ онно бэйэлэригэр эмиэ реабилитационнайдаахтар эбит, онно онно сылдьыахпыт ити былааннан ааччыптым. Оттон Алеша Пермяков тохсус кылаас кэннэ былырыын атыы-эргиэн колледжыгар киирэн талан ылбыт идэтэ экономиканы суоту-учуоту кытта сибээстээх. Эдэр киһи кэскиллээх санаата элбэх, үөрэҕи баһылааһын, омук сирдэригэр сылдьыы. Иллэҥ кэмигэр Алеша кыралаан спордунан дьарыктанар, айылҕаҕа, булка-алка сылдьарын туохтааҕар да ордорор. Деревня хайыдьан оттуу сылдьан иһин онно араас айылҕата хааччы тыаҕа иһин араас бултуу да хааччыбыт. Устаабытым оннук элбэх. Ол гынан баран саахарнай диабет доруобуйаны кэбирэттэр кутталлаах ыарыы. Алеша күҥҥэ биэстии-алталыы инсулин укуолун ыллаҕына, сотору-сотору балыыһаҕа көрдөрүннэҕинэ эрэ табыллар. Арай укуолу инсулин помпата солбуйдар, олох атын буолуо этэ. Помпаны ыллаххына үчүгэй, олох оннук ыллым-нааны бултуорыха, айылҕаатахыха, туохха соҕуруу иин бардахха, омук ириэр бардахха. Бириэмээн кэтээбэккэ таах араасы хайыыдьар. Үчүгэй баайдык. Этэллэр ээ, чэгиэн этэҥҥэ сылдьыы көмүстээҕэр күндү диэн. Сайааннаах Алеша ыра санааларын ымыыта биир, доруобай буолан олох хас биирдии күнүттэн үөрүү. Маныаха биэһин биэс түөрдэн биир диэн нүөмэргэ диэти диэн кылгас иһитиннэрии кинилэр ол баҕа санаалара туолуутугар улахан көмө, тирэх буолуоҕа. Екатерина Носова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.